Ini 15 lah. Sir. Dak ani si pens tami nitum dak Longbajong Youth Development Committee hek pen itu LYDC song hin pen ini ani si pens tami nitum tempuro lu KPG pu ini nitum pilong chelo same pini dak nitum aken mangateng pen alang unity mung sar abang nitum han nitum nang pudun mekalo alang li nitum apan si pen chingwai pu pusi alang li nitum dak Longbajong akisung do anapan same dak itum si empen chingwai po asi kanane tuwar ke lele lang ke lele me ke lele adim an school ke lele an ma dak medical staff ke lele an sadami itum si empen chingwai po si alang li itum han lamtak na chipidun lo alang li tami itum aridak tami alang li tami itum han na pidun lo asi non kiwang jilang tami panap pens tami ni kongkep apor itum en pondo asi itum kiyong ponateng bangke itum nin ke itum tuar lo dak rong pen kelili do an along an sami kepali eji pan sini itum kiyong pondo itu pot itum kiyong pondo ke lagi lang mi lo ada potot itum aku kayong pontu dak ko anma dak rong along kota kawi aku joy pen itum ipon ngi pusin itum ipon dolo nasi aku pothot itum kayong pontu ke lahelo potas tame border dak kunama langkajana border tame bolang thera border tame aron re pen bang nangi du anwa me pangthur pon ngi pusin itum nitum LYDC song hin pen itum ipon dolo nasi aku pothot nitum kahang pontu ke lahelo itum school nama kabek ME school high school pen tami kepot do ini fansi nitum hang pondulo nasi non ada aku hat nombor bang bangke nitum ada dak riso ejang atum han nitum han goreng abar sai ma kereng abar sai bang nitum bang nang pipon nang jipusi nitum hang pon dulu nasi alang li nitum han misen alang li nitum han nangit thadun bang CM pension ai pu pusi nitum han nangki pudun alang li sar junitimung sar tame nasi nitum ta korban thuglo alang li nitum han insert misen alang li nitum han ajat tame nitum han nang lang pon pu nang lang dun pu pusi ni nitum pon dulu